Embu', hasilnya enak, keluar anak, ghi embiyan nèka, Pak. Maka yang kita bicarakan jangan hasil, tapi yang mau dibicarakan proses. Mon bhumina sakè', Pak, ya ngontal apa? Bânnè mafiton, ngontal embiyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qawiyyi sultanu al-wadihi burhanuh. Al-mabsuti fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Sahadatan tu'ribu bihal lisan amma tadhammanahul janan minat tasdiqi biha wal id'an. Allahumma salli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil akhyar wa miftahi babil yasar, Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihi adhar wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdalih. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong dâ' sadhâjâ para alim ulama, para habaib, para kiyaè, warathatul anbiya, penerus para nabi. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Habib Abdurrahman sè rabuèpon dâri Sampang. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Raden Kyai Muhammad Ali Salim sè rabu dâri Pamekasan. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ki Haji Fauraq Alawi sè rabu dâri Karongan. Tor jhughân Ki Munir. Jhughân ta' loppa dâ' Ki Saifuddin. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ki Ja'far, Ki Abdul Halim Majid. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Ki Nur Bidin, Ki Rusdi Saleh, Ki Ali Wahdi, Ki Faisal, Ki Samili Bustami, tor jhughân para asatid Ustadz Sumairi, Ustadz Maksum, Ustadz Hasan Basri, tor sadhâjâ para alim, para tokoh, para asatid sè rabu è malem mangkèn kanto ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan du'aaghi malar moghâ Allah parèngè kasèhatan. Malar moghâ Allah tettep parèngè kakowadhân iman. Tor tettep istiqomah è dhâlem abimbing dhân kaulâ kalabân panjhennengngan sebagai makhluk Allah, ommat Kanjeng Nabi Muhammad. È dhâlem menjalankan tugas odi' è dhunnya kantos ka akhèrat, malar moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan kantos sadhâjâ sè hadir è malem mangkèn dibanjiri kalabân rahmat dan keberkahan. Malar moghâ ta' pèra' èpapolong è ka'dinto tempat, malar moghâ èpapolonga polè pagghi' è akhèrat. Asareng makhluk agung Allah, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' aparatur pemerintahan, dâ' Bapak Kepala Desa, dâ' sadhâjâ parangkatèpon, tor jhughân dâ' Sohibul Hajah, Bapak Idris, èngghi. Sadhâjâ sakeluarga sè ampon mabâdâ salameddhân kanto tasakkoran untuk haji kanto, malar moghâ Allah selalu pajungi kalabân rahmat dan berkah bahkan kasih sayangnya. Amin, amin, ya rabbal. Jhughân ta' loppa dâ' sadhâjâ para hamba-hamba Allah, ommat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sè hadir è malem mangkèn sè èmolja'aghi bân Ghustè Allah. Aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sobung sè pantes dhân kaulâ atorraghi sebagai makhluk Allah yang lemah, hina, ta' lepas dâri loppa kalabân sala. Kecuali kalimat sokkor, alhamdulillah. Sè ka'dimma Ghustè Allah aparèng nikmat dâ' dhân kaulâ kalabân panjhennengngan. Nikmat sè partama Allah parèng dâ' dhân kaulâ kalabân panjhennengngan nikmat sehat, Pa'. Ajunan ghi' adhâ'âr saè, aroko' ghi' nyaman. Nèka nikmatta Allah. Karna ta' berri' dâ' sabâgiyân mungkin bâdâ keluarga, tatangghâ, masyarakat sè mungkin mangkèn nèka berjuang bân panyakè'en, terbaring sakit, bâdâ è compo'en, bâdâ sè masakè'. Tapè sè pastè dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' èparèngè kasempatan bân Ghustè Allah, bhâdhân ghi' èparèngè sehat, bisa alèngghi è ka'dinto tempat. Nèka nikmat sè partama. Nikmat sè nomer duwâ', bahwa dhân kaulâ bân panjhennengngan kanto yang masih diberi kesempatan bân Allah, ghi' èparèng omor. Yang mungkin mangkèn bâdâ sabâgiyân keluarga, tatangghâ, masyarakat sè ampon ètellen bhumè la ampon ta' èparèngè kasempatan bân Ghustè Allah. Orèng sè è bâbâ terro abâliyâ, tapè keinginan dhâbu ampon èkaonèngè Allah, ècatet è dâlem Al-Qur'an. "Rabbana absarna Duhai Ghustè, ma'rifat pon ngolatè naraka. Wa sami'na, telinga sudah mendengar jeritan orang-orang di neraka. Farji'na, pabâliyaghi abdhi dhâlem ka alam dhunnya. Na'mal shalihah, abdhi dhâlem sè terro bhâghussa. Na'mal shalihah, abdhi dhâlem sè terro asojudhâ. Na'mal shalihah, abdhi dhâlem sè terro ka Mekka'a. Na'mal shalihah, abdhi dhâlem sè terro adzikirra. Na'mal shalihah, abdhi dhâlem sè terro ashalawata, asadhâka'a. Tapè pepatah Arab mengatakan, "Lan tarji'al ayyamul lati madat," yang lalu sudah ndak bisa kembali lagi. Èpakamasaos omor dhimèn sè èparèng bân Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Tapè sè pastè, dân kaulâ bân panjhennengngan è malem mangkèn ghi' èparèngè kasempatan nyabâ ghi' cekka' bâdâ è dhâdhâ, maka kanto nikmat rajâ Allah parèng dâ' dân kaulâ kalabân ajunan. Maka nikmat sè nomer tello', bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan sè ta' rembi' bâdâ è Bali, yang mayoritas agamanya Hindu Buddha. Dân kaulâ bân panjhennengngan ta' èparembi' bâdâ neng Afrika, bâdâ neng Papua, bhunten, yang mayoritas agamanya mungkin Protestan atau Katolik. Tapè panjhennengngan mon lahir è Papua, Pa', ghi' ta' tèra' nga' nèka pola, Pa'. Nèka kan theng-ghântheng nèka, Pa', salèra tèra' embiyan. Iyâ, pastina pas celleng nga' songko'na embiyan. Kan èngghi. Lah nèka ontong, nèka nikmat, Pa'. Ajunan èparembi' kanto ternyata bâdâ neng sudah rèng seppo kanto pa' bân embu' meyakini Allah nèka Tuhan semesta alam. Ajunan èparembi' kanto bâdâ è Madhurâ. Ajunan dilahirkan bâdâ è Sampang, bâdâ è Tobâi. Yang sudah mayoritas Muslim rembi' langsung dhâddhi hambana Allah. Ajunan rembi' langsung menjadi umat Kanjeng Nabi Muhammad, dan nèka nikmat rajâ Allah parèng dâ' dân kaulâ kalabân panjhennengngan. Sè sokkor kanto bukan cuman diucapkan kalabân kalimat alhamdulillah, tapè sokkor yang harus melahirkan tindakan dan sikap dâ' ka panjhennengngan. Maka sebagai sikap sokkor dân kaulâ bân panjhennengngan, maka dân kaulâ bân panjhennengngan alèngghi è ka'dinto tempat, maka tetap semangat è dâlem napa mèrengngaghi ajaran-ajaran Allah sè èpadâpa'. Pertanyaan kaulâ kanto sebelum memulai, apa kanto ghi' semangat, Pa'? Polana teppa' sè palèng budi Habib, Pa'. Bâgiân sè budi biyasana bâgiân sè mes-remmes nèka biyasana. Kèra-kèra nèka, tetep semangat napa bhunten nèka? Oh, sè nomer dua, menurut panjhennengngan yang capè' sè adhâbu apa sè mèrengngaghi, Pa'? Oh, Habib berarti sè capè' rèya. Berarti Habib sè harus aberri' pertanyaan ka embiyan sè nomer tello' nèka. Kèra-kèra Habib bâdâ è attas bârâmpa jam, Pa'? Nah? Tello'? Wah, jahat rèng Tobâi ternyata. Pas èberri' 3 jam Habib bâdâ è attas. Berrâ' nèka, Pa'. Coba terro nèka 3 jam embiyan. Nga' napa? Èokora kadâ', Pa', dâri semangat. Napa bhunten terro nèka ngèrèng. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Satengnga jam nèka, Pa'. Ta' dâpa' ka 3 jam nèka. Ajunan mon semangat nèka sowara manggelegar sampè' ngalto' ghighina embiyan nèka buru 3 jam udah bâdâ è attas. Coba polè, Pa', terro nèka semangat 3 jam jhâ' pon ngèrèng. Shallu 'alan Nabi Muhammad. Èembuwi bân sè budi saparapat. Dhâddhi satengnga jam saparapat nèka, Pa'. Pon jhâ' tamba polè, harga pas. Kan èngghi. Jhâ' jhâng-lanjhâng, Pa', kala' pendhâ' bhâi. Cèpon ghulâ kanto, mon dalam ilmu karate, mon kaju lanjhâng, kakowadhân korang, Pa'. Èkarate potong. Kèng mon embiyan ngala' kaju pendhâ', pas èkarate bân embiyan, tanangnga embiyan sè potong. Beda kekuatan, lebbi kowat sè pendhâ' nèka, Pa'. Ghârâ' maso'. Lah nèka, daripada lanjhâng lèca' ta' maso' embiyan. Lah, pangerres pèkkèran. Arè urusan ceramah, bânnè urusan malem Senin, malem Jumat, Pa'. Aro budi lèghi', rowa. Nah, lah nèka, Pa'. Dhâddhi palèng saè sè kamma, Bib? Sè dâ'-pendhâ' ghârâ maso', Pa'. Empon nèka palèng saè. Kan nèka. Wah, jhâ' nemmo sè saè nèka sè lanjhâng maso', Bib, jhân. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, bâdâ sèttong nè'mat, Pak, sè palèng rajâ polè. Sè kodhu panjhennengngan kaonèngè. Mon ghellâ' kan la ampon bâdâ Habib Abdurrahman, bâdâ kiyaè sè ampon madâpa' lagi menanam biji-biji di satu tempat sopajâ kebbhun nèka odi'. Dan tumbuh bermacam-macam buah bân kembang bermacam warnanya. Maka indah ketika dipandang kanto. Nèka sè padâpa' ghellâ' bân kiyaè, bân Habib. Maka tugas Habib sè terakhir nèka, Pak, pèra' aghâbây jhâlân ètol, Pak. Makana èngghi, lakar indah pemandangan dilihat dari jauh. Tapè lebih indah lagi mon bâdâ jhâlânna, kan èngghi. Enga' empèyan entar ka kebun binatang, entar ka Jatim Park, ngolatè macan, ngolatè ka apa, kèbân, mon tadâ' jhâlân kan ta' saè, Pak. Kodhu èberri' jhâlân kan èngghi. Maka dân kaulâ aberri'na jhâlân dâ' ka panjhennengngan, ma'lè kanto bisa lebih meyakinkan panjhennengngan. È dâlem bab napa, Bib? Iman. Penting, Pak. Bab iman nèka penting, apa polè urusan Mekkah Madinah, kan èngghi. Urusan palèng berrâ' polè nèka, Pak. Palèng berrâ' menurut dân kaulâ. Jhâ' solat bhâi berrâ' èkalako, kan èngghi. Èngghi berrâ', Pak. Makana kaulâ mon urusan Mekkah Madinah yang masih berbau uang ghi' kodhu nyiapkan ongkos, sajân berrâ'. Kan èngghi, sajân berrâ'. Makana pertanyaan kaulâ serrèng dân kaulâ atorraghi, najâ' tampar sapè bân najâ' tasbih berrâ' kamma, Pak? Hah? Tampar sapè, Bib. Sapèna empèyan èjhuwâl 22 juta, èobângè bân Habib 25 juta. Lebbi pon, Pak, 3 juta. Aterraghi kol 1 malem, Pak. Èngghi, Bib. Èngghi. Angka' ano aterraghi ka compo'. Oke, siap, Bib. Èponggâ ka pickup, demmang. Èponggâ ka truk, demmang. Padahal soro ngaterraghi kol 1 malem. Jâgâ, Pak. Kan èngghi. Jhâ' 22 èbelli 25. Kan èngghi, kan nga' kanto. Demmang, ma' demmang. Karena è dâlem dâdâ panjhennengngan ada yang diinginkan dan dibutuhkan kanto. Apa? Bâdâ fulus. Kullu syai'in tembus, barang kasar jadi halus. Kan èngghi. Karena bâdâ sè èkabhuto bân ajunan demmang, Pak. Kan èngghi. Makana mon tadâ' fulus, ghi' jhâlân ta' mulus, Pak. Kan èngghi, kaulâ dâri lowar ka kanto. Maloro sasongko' malarat, Pak. Kennèng jhâlânna kanto. Pas mèrèng ka kiri, mèrèng ka kanan. Mon ta' sampè' dâpa', ta' kèra loros songko'. Mangkana. Anggaran, apa, Bib? Korang fulus. Mangkana mon bâdâ fulus, kullu syai'in tembus, barang kasar jadi halus. Malar moghâ fulussa cepat dâteng, pas ècor jhâlân kanto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dah, pas ètanya'aghi empèyan. Lah, dâ' remma, Bib, apa? Lah, jhâ' empèyan bhuto, demmang. Coba Bapak soro jâgâ tengnga malem. Coba, Pak, jâgâ tengnga malem, jâgâ kol 1, tajâ' tasbihna, jâgâ empèyan. Akhèrra jâgâ pas najâ' tasbih. Padahal tasbihna kènè', Pak, lebbi kènè' dâri tu-latu, kassa. Tapè lebbi berrâ' dâri tampar sapè. Kan èngghi, dhâddhi ra-kèra lebbi berrâ' kamma, Pak, najâ' tampar sapè bân najâ' tasbih? Tettep sapè. Lè bherri' penjelasan. Lebbi berrâ' tasbih, Pak. Kan èngghi, ma' berrâ' tasbih sè kènè' kassa, Bib. Karena Allah tak pernah dibutuhkan. Bânnè ta' yakin, anda kurang butuh. Mangkana dân kaulâ adhâbu mangkèn kanto hanya untuk mau meyakinkan panjhennengngan. Sadhâjâ para alim ulama, auliya Allah, demmang melaksanakan ibadah. Tapi yang harus diketahui oleh masyarakat kanto carana, Pak, bânnè hasèlla, prosesnya. Maka kanto serrèng dân kaulâ kadhâbu, ndak bisa kita berbicara Kè Holil Bhungkalan. Kanto mon dâlem saarè ngatamkan Qur'an pèttong kalè, bellung kalè. Can sè bâbâ mator, sè bâbâ, iyâ Kè Holil. Sè dinna' Ka' Holil. Laèn, laèn. Pas laèn, Cia. Wah, mengkebu-kebu ghulâ. Habib Muhammad bin Ahmad Al-Muhdhar. Mon asholawat, èbuwân kalè. Sè bâbâ mator, èngghi Habib, rowa Habib Muhammad. Sè dinna' Ka' Muhammad, laèn. Pas Cia. Lha nèka, Pak. Apa bârâmma, Bib? Lah, maka yang kita bicarakan jangan hasil, tapi yang mau dibicarakan proses. Ma' bisa seorang aulia, wali Allah kanto mudah melaksanakan ibadah. Ma' cè' temmangnga. Maka bagaimana cara berpikir beliau tentang memahami kehidupan kanto kodhu onèng. Maka ta' mungkin ten kaulâ berbicara tentang pil bodrek untuk sakè' cèthak. Ndak berbicara tentang hasil epil lah, tapi yang mau dibicarakan dari tumbuhan-tumbuhan apa sè èpapolong, èpadhâddhi sèttong, ketika digiling, dicetak dengan alat yang besar menjadi tabletnya mana bodrek. Lah, ketika ènom bisa mabârâs kè' cèthak. Pokok epil nèka sè bisa mabârâs empèyan dâri otang. Kennèng otang kan kè' cèthak, mental nèka bârâs empèyan. Nah, nèka pil bodrek dhâddhi, nah, proses. Nah, maka proses nèka yang mau dibicarakan ma'lè dhâddhi jhâlân ètol empèyan. Jadi, melihat ponapa sè èkadhâbu Habib bân Kiyaè ghellâ' terlihat lebih indah, lebih nyaman, lebih senneng dâ' ka atè, lebih odi', Pak. Maka dân kaulâ kanto berbicara, nikmat sè palèng rajâ, Bib, dân kaulâ memod dâ' Ibrahim Ibnu Adham. Pernah ngolatè sala sèttong orèng ta' ghâdhuwân tanang, ta' ghâdhuwân soko. Bâdâ è sèttong pasar, alèngghi è attas lèncak. Setiap bâdâ orèng paleman, paleman nèka dâri pasar, ma' encor dhâ'ârân, marè kanto èdulâng orèng kanto. Akhèr orèng kanto asakalangkong kaso'on, lalu asokkor dâ' ka Allah. Ngolatè bhâsa sokkor nèka takjub kagum Ibrahim kanto. Akhèr èrabuwi, ètakèn, "Panjhennengngan tadâ' tanangnga, tadâ' sokona. Tapè sokkorra kanto dân kaulâ mèrengngaghi setiap tata bahasa kanto, abdhi dâlem merasakan seakan-akan aras Allah kanto bergetar. Maka ponapa sè èsokkorè jhâ' tanang soko tadâ'?" Maka dhâbuna Syekh kanto sè ta' ghâdhuwân tanang bân soko, "Abdhi dâlem èparèng nikmat bân Ghustè Allah." Ponapa nikmat kanto? Nikmat kanto ta' èparèng dâ' masarakat kanto. Nikmat abdhi dâlem èpadhâddhi hamba sè bisa kennal dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Maka nikmat sè palèng rajâ nèka kennal, Pak. Mangkèn mungkin bâdâ sè nikmat sehat tettep èparèng. Nikmat omor tettep bâdâ ghi' èparèng. Èberri' undangan bân tuan rumana lastarè. Apa bâdâ udzur syar'i? Tadâ', kèng males sè dâtengnga. Berarti bâdâ sèttong nikmat sè ècabut. Napa, Bib? Nikmat iman. Karna kanto sè maghuli dân kaulâ bân panjhennengngan untuk endâ' alèngghi è ka'dinto tempat dan mau mendengarkan ajaran Allah. Malar moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan sajân ètamba nikmat iman kanto sehingga karaddhu dhâddhi hambana Allah. Panjhennengngan adalah ommat sè èkasokanè bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Maka kennal nèka nomer sèttong, Pak. Bib, nèka kan Mekkah Madinah, bânggi, dâpa'a kassa malarat, Pak. Banyak para ulama menafsirkan bahwa Mekkah nèka panggilan. Mon ta' dipanggil, ta' mungkin dâpa'. Tapè bâdâ para mufassir dan ulama-ulama sebagian mengatakan sudah dipanggil, Pak. Pèssè bânnya'. Kan sudah jelas. Naik haji bila mampu. Obângnga bânnè pèra' mampu, bânnya'. Kèng tettep ta' dâpa' ka Mekkah. Apa kèng ta' ngèdhing? Dengan kalimat naik haji bila mampu. Apa ta' ngèdhing adzan dikumandangkan, teppa'an sholat duhur? Pas tadâ' dâteng, èpanggil pon. Kèng ta' dâteng. La nèka, anapa ta' dâteng? Karna berrâ'. Berrâ'na apa, Bib? Karna ta' kennal dâ' ka Ghustèna. Tidak ada ikatan yang mesra bân Ghustè Allah. Ghi berrâ', Pak. Mon mesra bân Ghustèna, ta' kèra berrâ' malaksanakan ibadah. Onèng jhâ' abâ' nèka dâri kamma onèng ajunan. Maka dân kaulâ akan meyakinkan panjhennengngan, ma'lè dâri keyakinan akan semakin meningkat kesadaran panjhennengngan. Bahwa dân kaulâ bân panjhennengngan harus ngonèngè untuk kennal Allah dâri nikmat nèka sèttong kalimatta. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Mon ajunan kodhu terro kennala Allah, kanto labângnga sèttong kodhu kennal bhâdhân empèyan. Empèyan nèka sèra, Pak? Kan èngghi. Ma' mo-temmo rammè bâdâ è alam dhunnya, mangkèn pas alèngghi bâdâ è ka'dinto. Untuk napa empèyan nèka? Ma' mè-rammè bâdâ è kanto. Untuk napa? Bâdâ sè onèng, Pak? Ma' temmo-temmo rammè empèyan bâdâ è kanto. Anapa empèyan nèka? Hah? Mon pèra' adhâ'ârâ ngakan, tèdung, apolong, ngakan, embi' padâ, Pak. Untuk napa empèyan? Oh, apolong mangkèn untuk pangajiân. Loh, terros Allah nèka nyipta'aghi empèyan untuk napa, Pak? Lah, ya untuk ibadah. Ta' mungkin diciptakan tanpa fungsi, nèka ta' mungkin. Makana kanto ajunan kodhu kennal bahwa kanto diperintah dan èpabâdâ ajunan hanya untuk ibadah. "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Maka pastinya untuk supaya melaksanakannya dhemmang, ngèrèng, kennal ghâllu, pasèra empèyan. Oh, ghulâ, Bib, na' potona Nabi Adam. Adam pasèra? Sèmèn sè bâdâ è sowarghâ kanto, Bib. Yang tercipta dari tanah. Oh, empèyan berarti manossa yang tercipta dari tanah. Enten, Bib, ghulâ dâri eppa' bân embu'. Oh, rèpot ghi rè, Pak. Sanèka, bânnè dâri eppa' bân embu', eppa' embu' ta' pernah nyipta'aghi empèyan, Pak. Empèyan nèka hasèlla senneng-senneng eppa' bân embu'. Hasilnya enak, keluar anak, ghi empèyan nèka, Pak. Sanèka, hasil enak, keluar anak. Lah nèka empèyan tadâ' rèng kanto terros arembhâk, kan ghi. Arembhâk bân rèng, mapolonga bân binèna arembhâk bâdâ. Ayo, Dik, kita bikin anak. Kita bikin prajurit Nabi Muhammad. Yuk, yuk, kita sholat rokaat dua, sunat dua rokaat. Yuk, kita baca Quran biar nanti prajuritnya seperti Sayyidina Umar. Apa bâdâ, Pak? Sebelum apolong arembhâk kadâ'. Sobung, Pak. Habib ta' arembhâk apolong, masa' sè mèrèng empèyan songkon arembhâk? Karena ta' mungkin lah. Lah nèka, bârâmma, Bib? Bisa hasil, Pak. Ma' lè onèng. Kadhâng empèyan terro lakè' bu-ghâlubuk kalowar binè', terro binè' bu-ghâlubuk kalowar lakè', bahwa kanto menunjukkan bahwa yang menciptakan alam, kanto yang menciptakan manossa bânnè eppa' bân embu', tapè Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala. Lah nèka harus onèng panjhennengngan ka kanto. Pon tersurat, sudah tersirat di dalam Al-Qur'an hal kanto. Sè palèng berrâ' napa, Pak? Sèttong pèra' tugas. Karena sabab musabab kanto, rèng towa kanto yang dijadikan sebab terciptanya makhluk sè anyama manossa, tugas rèng seppona berrâ'. Napa? "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ajarkan kanto makhluk Allah. Ana' kanto kennal kalimat tiada Tuhan selain Allah. Nèka hal berrâ' untuk menanamkan. Makana kan jâgâ madrasah, pondok-pondok pesantren untuk meringankan beban masyarakat è dâlem tugas dâ' ka pottra-pottrana untuk mengenalkan Allah. Berrâ' nèka, Pak. Makana bab kennal nèka palèng berrâ'. Maka tidak ada satu pun yang tak tertulis, Pak, è dâlem Al-Qur'an. Semua tercatat. Empèyan nyarè napa bâdâ è dâlem, Pak. Nyarè napa bâdâ è dâlem, empèyan. Bahkan èsebbhut bân Allah, "Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha." Empèyan ngolatè dâun ghâggâr, "Wala dzulumatil fil ard," biji yang jatuh, "wala ratbin wala yabis." Semua yang kering dan basah, bila kerrèngnga, bila beccana ta' èkaonènga, tapè ètanya'aghi, "Ada di mana semua?" "Illa fi kitabim mubin." Semua tercatat dalam kitab yang nyata. Maka Nabi dâteng kanto memberikan visi dan misi untuk panjhennengngan ma'lè lebbi kennal ka Allah. Nèka bânnè dhân-bâdân sè èbhâkta kètab kanto Al-Qur'an. Maka bab hajji napa saos sadhâjâna bâdâ è ka'dinto. Makana mon sudah diteliti, mon para peneliti, mon nga' empèyan la ta' dhâddhi orèng peneliti, kan èngghi, Pak? Berapa banyak orang-orang non-muslim, ilmuwan kanto sè maso' Islam karena Al-Qur'an, Pak. Kanto dhân kaulâ kembalikan ke satu titik yang dibawa Nabi, ma'lè yakin empèyan. Makana dhimèn bâdâ ilmuwan-ilmuwan kanto, sala sèttongnga bâdâ William Brown. Pasèra, Pak? William Brown. Sèra, Pak? Sènga' kapalèco' jhilâna, Pak. Sè mamalarat, Pak. Bâdâ sè anyama William kanto sobung. Oh, ta' kèra orèng towa bhâi anyama William Brown. Kan lucu, Pak. William Brown nèka, Pak, ilmuwan non-muslim sè nemmo monyèna kabhungka'an. Kènè' monyèna. Monyèna kènè'. Akhirnya napa? Èparajâ bân sèttong alat sè èghâbây. Èangka' bân volume, nyiptakan satu alat lagi, mengeluarkan gelombang. Lalu alat sè sèttongnga kanto bergerak dan menulis lafaz Allah. Akhirnya napa yang terjadi? Yang terjadi akhirnya orèng kanto akhirnya posang. Arèya lafaz sè serrèng èsebbhut bân rèng Islam. Ketika rabu dâ' kancana sè muslim, engko' nemmo kalimat kanto setelah dimasukkan ka kabhungka'an, oh, arèya la bâdâ neng tang kètab Al-Qur'an. La 1400 lebbi taon. Apa bahasa kètab kanto? "Yusabbihu lahu ma fis samawati wa ma fil ard." Atasbih kepada Allah, ponapa sè bâdâ è langngè', ponapa sè bâdâ è bhumè. Akhir William Brown mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maso' Islam. Nèka Qur'an, Pak. Ma'lè empèyan yakin. Nomer dua, bâdâ Waris. Pasèra, Pak? Waris. Bâdâ sè anyama Waris kanto? Bâdâ, è basmalah bâdâ, Pak. Kè sè mènoman apa? Moris. Bâdâ. Waris. Waris nèka, Pak, salah satu ilmuwan non-muslim dari Prancis yang ditugaskan untuk meneliti jasad Fir'aun. Malè onèng empèyan nèka. Jasad Fir'aun kanto diteliti. Akhirnya ketika menemukan dhâbuna Waris kanto, arèya èjellassaghi è tang kètab Injil bahwa Musa oleh Fir'aun di lautan. Tapè ca'èpon rèng Islam, ilmuwan teppa'na kanto arèya lebbi detail polè bâdâna tang kètab tentang bagaimana utuhnya jasad Fir'aun kanto sudah dibicarakan di dalam Al-Qur'an. Bâdâ è sorat Yunus 92, "Fal yauma nunajjiuka bibadanika," kanto, "limatakunu liman khalfaka ayata." He, bahwa akan Kuutuhkan jasadmu, wahai Fir'aun, dhâbu Allah è Qur'an, è surat Yunus kanto, sebagai pelajaran untuk umat yang akan datang. Lah nèka, Waris nèka takjub ka Qur'an, ma' detail nga' rèya. Dâteng sangkèng korang yakinna dâ' kerajaan Saudi, èbukka' bân pemerintahan Saudi, nèka Qur'an ta' pernah dirubah dan ndak ada perubahan. Tidak ada seperti Injil, Perjanjian Lama, Perjanjian Baru. Mon kanto tetep utuh di mana pun tempat, Qur'an tak ada yang bisa merubah. Èbukka' è kerajaan Saudi, akhirnya è surat Yunus 92 kanto kalabân kalimat kanto, Waris mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maso' Islam polè. Nèka duwâ' nèka. Sè nomer tello', pasèra, Bib? Bâdâ non-muslim polè, nyamana Tagata Tejasen. Pasèra, Ma'? Dingak lopot, dingak ka palèco'. Semua malarat, ya, Pak. Tagata Tejasen, Pak, nyamana, Pak. Nèka ilmuwan non-muslim dari Thailand. Ahli di bidang anatomi. Berbicara tentang bagaimana secara global lapisan kulit. Kolè' nèka bâdâ tello' lapis. Mon empèyan kennèng obbhâr, kolè'na empèyan è lapis sè tello' dâ' sakit, bukan perkumpulan saraf. Perkumpulan saraf ada di lapisan pertama. È kanto kennengnga perkumpulan saraf dan ujung-ujung saraf. Makana bapa' mon aroko' kennèng bhujhângnga dhibi' alonca'. Allah, panas, Pak. Kan èngghi, Pak? Karena ghâggârrâ di lapisan pertama kulit di mana seluruh saraf apolong bâdâ è kassa'. Lah, Tagata Tejasen kanto orèng Thailand ta' nemmo kalimat atau kajian yang ditemukan kanto tentang kulit kecuali bâdâ neng Al-Qur'an, bâdâ è surat An-Nisa 56. Bahwa Allah adhâbu orang-orang kafir sè ta' parcajâ ka ayat-ayat abdhi dhâlem kanto sè ampon rabu, maka mereka akan Kami bakar hingga gosong kulit mereka, dan Aku gantikan kulit baru supaya mereka merasakan siksa yang sangat pedih. Kanto dhâbu Qur'an. Maka sakè' kanto ketika ada di lapisan pertama, èghântè polè bân Allah, èobbhâr polè, èghântè polè, supaya engkau merasakan pedih dan sakit. Maka kalabân An-Nisa 56, Tagata Tejasen mengatakan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lah nèka. Lah nèka Qur'an, Pak. Sè nomer empa', orèng-orèng Israel, Februari 2019, astronot berangkat ngolatè bagaimana Mekah Madinah. Bahwa titik kanto la ampon ditemukan di dalam penciptaan bumi diawali dâri ka'emma, dâri Mekah, Pak. La èpangghi'i bân orang-orang Israel. Tapi sayang, karena ilmuwan-ilmuwannya orang non-muslim, maka ketemuan penemuan yang berkaitan dan bersinergi sesuai agandeng bân Qur'an, karena yang menemukan non-muslim tidak dipublikasikan. Lah nèka. Seandainya penemunya orang Islam, pasti dipublikasikan. Kan èngghi. Lah, nèka sè dhâddhi masalah, jhâ' Qur'anna bâdâ neng rèng Islam nèka, Pak. Kan bâdâ neng embiyan, ma' ta' muncul ilmuwan dâri Toba, jadi ma' ta' muncul, Pak. È dimma, Pak? Ma' tadâ' sakalè nèka. Coba kan ada ilmuwan muslim, nyamana Pak Dul Hadi, kan saè, Pak. Ta' nyama Tegasen, William. Coba li sakalè, bâdâ ilmuwan muslim anyama Pak Samsul, kan saè. Lebur mon sanèka, Pak. Bâdâ ilmuwan Islam bernama Samsuddin. Lah, jhâ' ghulâ ngarep nèka sè bâdâ mangkèn. Kèng ghi' tadâ', Pak. Dâri Toba ghi' tadâ', Nong Ranca' tadâ', Roh Betal tadâ'. Pola ghulâ adhâbu nga' nèka pas muncul lagi ilmuwan-ilmuwan Islam dâri kanto. Iyâ, mon ta' dâri embiyan, pola pottrana embiyan paghi'. Amin, amin, ya rabbal. alamin. Lah, Bib, maksodda napa kanto? Dan kaulâ ingin meyakinkan panjhennengngan bahwa sadhâjâ alam dan alam yang akan datang ini sadhâjâ tertulis di dalam Al-Qur'an dan semua akan terjadi. 80%, Pak, la ampon terjadi, sisana pèra' 20% yang belum terjadi. Maka pertanyaan kaulâ ka embiyan, apakah melihat yang 80% terjadi, apa yang 20% akan terjadi kira-kira? Akan terjadi, Pak. Karena la pon bânnya' yang terjadi, 80 terjadi, sisa 20. Maka kanto cèpon kaulâ, apa, Bib, sè 20% ghi janji-janji Allah? Bagaimana tentang sowarghâ? Bagaimana ancaman Allah tentang neraka? Bagaimana tentang sebuah kematian? Bahwa dunia yang bukan ini bukan untuk kamu miliki, hanya untuk kamu lewati. Kau keluar dari rahim ibumu akan kembali ke rahim bumi. Nèka sudah dijelaskan bân Ghustè Allah, la ampon nèka. Tapè apa orang-orang mau meyakini? Bhunten, menganggap Qur'an nèka cuma dongeng dan cerita belaka. Ajunan kadhâng mon dâteng ka ma' sakè' èvonis ketika di-scan, kanker panjhennengngan, Pak, ta' abit. Terbayang bân ajunan jenazah yang terbujur kaku, terbungkus kafan. Lalu embiyan terbayang, bârâmma laghi' engko' adina'aghi ana', adina'aghi binè, bârâmma engko' rèya. Baru panjhennengngan endâ' abâli dâ' ka Allah. Baru mau datang asojud dâ' ka Ghustè Allah. Buru tasbih kantos sè èpoter taghâr pegghâ' lèma kalè. Baru ajunan mau datang. Karena ma' bisa tako' dâ' ka makhluk sè avonis embiyan, jhâ' Allah la pon avonis 1400 lebbi taon. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Sadhâjâ yang bernyawa dan berjiwa akan mati. Likulli ummatin ajal. Sadhâjâ makhluk kanto èberri' bâtes odi'. Engkau tak bisa lari dari kematian. Aina ma takunu yudrikumul maut. Di mana pun engkau berada, bâdâ è langngè', bâdâ è dârât, bâdâ è tasè', bâdâ è songay, bâdâ è compo'. Walau kuntum fi burujim musyayyadah. Padahal walaupun ghâdhuwân tembok-tembok rajâ untuk menghalangi kematian datang, batas hidup manossa sè ghi' èparèng bân Allah kanto akan datang, kanto ta' akan pernah bisa. Ajal nèka nga' peluru sè tajem, setiap bisa menembus setiap halangan apapun, bhâkal ècekkel bân matè. Lho, ma' ta' èsiapaghi sebelum kanto rabu? Tidak ada sè noro' panjhennengngan pèra' sèttong ka alam kobhur. Yabqa ma'ahu amaluhu, yang akan bersama Anda kanto amal panjhennengngan. Ghâbây napa terros, Pak, embiyan nèka? Ngèrèng, kaulâ tako', kaulâ pè' pano matè, apa, wuh, embu kaulâ ka binè nèka ka ana'. Ana' sèra, Pak? Jhâ' ana' nèka titipanna Allah. Kan ghellâ' lastarè parèng onèng. Asèlla neng-senneng. Nèka titipan. Ta' osa noro' ajâgâ embiyan. Nèka makhluk Allah. Allah sè nyèpta'aghi. Embiyan dhâddhi sabâb musabâb. Empon jhâ' embu ka ana'. Manè urusan embiyan, urusan Allah nèka. Mon sèdhâ, sèdhâ ta' napa, Pak. Kan èngghi. Anu, kaulâ pè' embu ka binè, bânnè dhin embiyan nèka, Pak. Dhin Allah. Ma' taghâr embu, embu ka bâdân embiyan dhibi' bârâmma. Kan èngghi. Bâh, kaulâ nèka pon siap, Pak. Bâdân nèka. Saya sudah siap untuk nyumbangkan jenazah saya. Untuk napa, Bib? Untuk bumi. Ah, ma' èsombhângaghi pupuk, Pak, organik yang membantu penyuburan bumi dan membantu usia bumi untuk generasi selanjutnya sampai hari kiamat dâteng. Mon kaulâ sakè' ngènomè Maviton. Sehat polè kan èngghi. Mon bhumina sakè', Pak, ya ngontal apa? Bânnè Maviton, ngontal embiyan. Kan èngghi la siap embiyan ra-kèra, Pak. La siap napa bhunten? Ma' ta' patè siap nèka. Pèra' saparo sè siap. Kèra-kèra padâ bân Habib napa bhunten? Embiyan siap nyombhângaghi jasad kanto untuk bumi dan melanjutkan usia bumi napa bhunten nèka? Tong duwâ', sè laèn ghi' tako'. Mon siap ngèrèng, Pak, enten ta' napa ngèrèng. Mon ghulâ bâi, ghulâ bân bhumè nèka akanca, Pak. Eh, bhumè, engko' laghi' bhâkal nyombhângnga ka kakè. Dinah bâ'na ma' subur, ma' usia terros alanjut untuk generasi ghâbây na' poto salanjutta ma' odi'. Wis, terros lanjut. Ghulâ abâlâ ka tana kanto. Mangkana embiyan ètanya'aghi bi' ghulâ. Pola asarengnga ghulâ embiyan ten. Èsombhângaghi, na. Ngèrèng, Pak, èdu'aaghi mangkèn. Pola lagghu' pas dâteng malaèkat maut ka embiyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka, Pak. Maka intinya napa, Bib? La nèka dhâbu kanto bukan cuman dongèng, ponapa sè padâ Pa' bân Habib bân Kèyaè dâri ghellâ' kanto. Bukan dongeng-dongeng belaka kanto. Kanto pasti terjadi dâ' ka panjhennengngan. Maka ngèrèng kalabân omor yang dibatasi, jangan sia-siakan umur panjhennengngan untuk mengabdi betul dâ' ka Ghustè Allah. Empon, karena kanto kekayaan bânnè ghâdhuwân panjhennengngan, pèra' tètèpan. Man sèdhâ dâteng dâ' ka pottrana, pottra sèdhâ dâ' kompoy, kompoy tadâ' din piyo', piyo' tadâ' din kerpek, kerpek tadâ' din keripik, Pak. Keripik tadâ' din keropok. Kalmet, Pak, kalmet. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Din Allah langngè' bân bhumè. Èlmo abâli ka Allah. Sobung. Walaupun belum datang kematian, kadhâng ghi' odi' kaplèsèt ka jeddhing, tagendhus cèthak entar ka keramik, èlang èlmona, Pak. Moghulâ 18 meter imamana, sorbhâna. Pagghun èlang. Jasad, Beb, jasad ghâdhuwânna tana yang akan setiap disantap oleh cacing-cacing tanah. Boh, pas andi' apa kaulâ, Beb? Ta' ghâdhuwân ponapa, Pak. Pon jelas, lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Andi'na Allah langngè' bân bhumè. Bhâdhân panjhennengngan ghâdhuwânna Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Datang dari Allah, kembali lagi kepada Allah. Oh, pas bârâmma nèka, Beb? Ghi' pèra' sèttong, Pak, arebbhân dân kaulâ bân panjhennengngan di dalam melaksanakan ibadah yang tak sempurna. Apa, Habib? Syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka arebbhân dân kaulâ bân panjhennengngan pagghi' è mahsyar, bahwa bâdâ sèttong makhluk yang betul-betul bercahaya ka'anto sè bhâkal nolong dân kaulâ bân panjhennengngan. Wis, nèka arebbhân, sobung polè. Sogina manossa pèra' sèttong ghâdhuwân Nabi asmana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malar moghâ ngèrèng. Nèka kan terakhir, pon, sesuai dengan waktu yang ditentukan nèka, Pak. Maka tutup kalabân sholawat dâ' Kanjeng Nabi, malar moghâ dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka'anto menjadi umat sè bhâkal diperhatikan dan akan mendapat syafaat. Sè nomer dua, ponapa hajat panjhennengngan diijabah bân Ghustè Allah. Sè nomer tello', sohibul hajah ka'anto èberri' rahmat keberkahan, yang berangkat haji pulang pergi ka'anto selamet, sehat, dan ditambah keimanan. Tor jhughân panjhennengngan malar moghâ dâpa' ka Mekkah Madinah. Malar moghâ sè songkan èparèngè sehat. Malar moghâ sè bellum ollè jhudhu ceppet ollè jhudhu. Sè ta' ghâdhuwân pottra ceppet èparèngè pottra. Sè lajâ otang lonas otangnga, Pak. Nah, ngèrèng sholawati malar moghâ sadhâjâna diijabah, dikabulkan bân Ghustè Allah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala, sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Sallallahu. Engkaulah pelita dan cahaya, ya Rasulullah. Sadhâjâ sè hadir è malem mangkèn ommat ajunan, acabis dâ' ka ajunan. Sapora'aghi ketika kita semua yang berkumpul tidak sempurna di dalam melaksanakan ibadah cinta dâ' ka ajunan. Wasallam. Ya habibi. Ya Rasal. Ya habibi. Ya Rasal khafiqaini, ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini, sallallahu ala. Engkaulah pelita dan cahaya, ya Rasulullah, yang selalu abdi dâlem sebagai umat menjadi biji-biji. Engkau yang memiliki hati yang subur, sehingga kami yang selalu hidup di hati ajunan. Abdhi dhâlem yang selalu mendapat belas ajunan. Rabbi faj'al mujtama'ana wa husnul khitami. Rabbi faj'al mujtama'ana wa husnul khitami wa'dina ma qad sa'alna min atayakal jisami. Sallallahu ala. Ajunan, ya Rasulullah, pelita dan cahaya yang tak pernah mengenal lelah hingga pagghi' è mahsyar. Ajunan yang selalu bersujud di hadapan Allah, takkan pernah mengangkat kepala suci engkau sebelum Allah memberikan ampunan kepada umat ajunan. Wa akrimil arwaha minna biliqa khairil anami, wablighil mukhtara anna min salati wa salami. Sallallahu. Iftah qulubana, ya Allah. Bukka' atè abdhi dhâlem sè celleng akarat karna ma'siyat, parabuwâghi pelita cahaya ajunan. Maka sapora'aghi sè hadir è malem mangkèn, sapora'aghi sadhâjâ rèng seppona na' potona. Ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinik wa ala ta'atik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Bihaqqi Sayyidina Maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto pamator dhân kaulâ, korang lebbina nyo'on sapora sè sobung bâtessa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa akhiran aqulu lakum, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.